Voksa man a tlak lo ti cu kanmah a zuartu cun a tlak ko in kan ruat. Ziangahtile November, December, January, February tiang kha 9000 zin kan lei a kawng kha, cule 10000, 11000 hrawng in kan zuar. Cule cumi cu ziang kan ti pei, license ci le ci lo kar in kan ṭuan ko cu. Cule tu cu vok man kha a rak tlak ciammam kha 8000, 10000 in kan zuar. Cuai khat ah yuyu ta 8000, cule a pawng ta pawl, sia ta deuh kha 10000 a si. Cumi cu kanmah cun tlak ko ah kan ruat. Kanmah license cun vok man tlak ai Mizoram feh le Manli a feh le kan sinpi sawn. Ziangah kan yawng a tam deuhdeuh sawn. Ziangahtile khati a feh caan kha ram boruak ṭhat caan le sum thlengnak ṭhat lai si zel i, hinah ne rian miu sung khalah kan rak khawng tam phah, paisa rak tam i. Tu paisa a har tuk i, a man kan ṭhum rero, kan khawng mal sinsin, kan khawng mal sinsin khatin um cu. A dika cu kannih hmuh dan cun sum thlengnak a sang i piang in le ramleng ti lenglam neu i nepi pa suak i piang in kan khawng ṭha sinsin in kan thei. Covid hlan khi October license thar kan ṭuan i si cun cuai 60 le 80 kar si ringring. Cule khe March, Manla ni 24 hnu, AB May cin kha cu nikhat cuai 30, cuai 40 kan that le cem dah lo. Cuai 30 le cem cuti hrawng si. A hrekkhat rori, hrekkhat ai tam zikzik in a tlak men cu. Mi tampi cu vok in rak sim i kan lei, kan vok lei cia kha a tam tuk, kan ngah tuk lai kan ti. Vok 20 hlei hlei kan ret tikah khan zarh hnih zarh thum kan lei lo tikah annih le paisa an harsa tuk tikah an that i tinah, inn tinah a bak in an zem i an ngah tawk a um i zarh hnih zarh thum hnu le a man an hlam sal ti vek khan khati khami kan theih mi cian mi in sim rero i kan zoh ko nain kan lei sak lo mi pawl i an timi khi cu kanmah hrang khalah kai ding an uam cuang lo i, cubang pawl cu zarh khat ah pakhat tla an um cuang lo. Tu lockdown hnuah hin inn thum hrawng an si zo. Covid hlan cu a um tla le kan dawi thlun ṭuṭo si ko. Cule tu hnu hi mi harsa an tam tikah, mi tu ka sim vek khan napi in ti ding le har fawn. Ṭahan le Kali lam khi Ṭat U pawl, Kaciwai lam pawl kha minung an tam tuk i ziangvek khi an zuar tla le an khawng thotho. Kannih kha ne cu tongpin i yakuat a sinak tla rei lo. Ne auhsu i um men kan si. Tu hi yakuat kan rak ngahnak tla rei hrih lo tikah mipi in in rak pan vivo seh ti duhnak in mipi hrang zawn ruat phah in, a man mal i kan zuarnak si. Cuai khat ah mi in 9000, 11000 in an zuar nain kannih 8000, 10000 kan zuarnak cu ne deuh kan si tikah khin mi in rak pan vivo seh tin cuai hmante thaw khati kan zuarnak si.